Un bon dia i un siman bendishoná, mi kerido famia, amigunan, kontaktonan i na nos oponentenan. Dios bendishoná boso den gran manera. Awe nos ta tuma un momento pa un deboshonal ku e palabra di speransa i di firmesa den fe, ku ta titulá Esun ku Kere. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente, Felis ta esun ku a kere, pasobra loke Señor a bis'é lo keda kumplí. Lukas unu, versíkulo 45. E frase aki a sali for di boka di Elisabet, ora ku Maria a yega serka dje. Maria tabata un mucha muhé hóben ku a risibí un mensahe ku lo pone su bida riba un otro nivel. Bo lo ta mama. I no di un mucha normal, sino di e Mesías, e Salbador. Awor, ora nos analisá bon, nos ta yega na e konklushon ku e situashon tabata hopi delikado. Pasobra reputashon, miedu, duda den loke otro hendenan ta pensa, preshon di famia i hopi otro kosnan mas ku por a hasi un hende su wowo nublá i su kurason duru, tabata e menasanan riba Maria. Pero Elisabet no a papia promé riba e problemanan. El a papia riba e bendishonnan, esta, felis ta esun ku kere. Den e palabranan aki nos ta risibí un prinsipio grandi, esta, felisidat no ta bin promé for di loke ta fásil, sino for di kere ku Dios ta fiel. E mundu ta bisa nos, Bo ta felis ora bo tin kòntròl. Sin embargo, e Beibel i Dios mes ta bisa nos, Bo ta felis ora bo tin konfiansa den mi, den Dios pues. Ku otro palabra, mi ruman, felis ta esun ku realmente ta kere. Kere akinan no ta solamente mi ta di akuerdo. Kere ta mi ta pone mi bida den man di Dios, aunke mi no ta mira tur e detayenan. Maria no tabata tin tur e kontestanan riba kon, ki ora, kiko hende lo bisa, pero el a kere esun ku a papia. Pasobra loke Señor a bisa lo keda kumplí. E punto ta, mi ruman, ku e motibu pa fe den Dios ta ku e ta kumpli ku su palabra. Anto esaki no ta pasobra nos ta fuerte ni pasobra nos ta perfekto, sino pasobra Señor no por gaña, i banda di esei e no ta ni por faya. Esaki diba nos na mira loke ku a sosodé den práktika. Òf generalmente ta sosodé den práktika. Ora Dios ta duna nos un promesa, e enemigu ta trese duda. Ora Dios ta habri un kaminda, e miedu lo bisa nos, No ta pa bo. Ora ku Dios yama bo òf yama nos pa obedesé e, E rason humano lo bisa, pero esei no tin sentido. Maria su reakshon tabata esaki mismo. Maria bisa, Di henter mi kurason Mi ta alsa Señor. Mi ta kontentu di mi alma ku Dios, mi Salbador. Lukas unu, versíkulonan 46 i 47. Ku otro palabra, Maria no a bai tras di su lógika, ku tabata profundamente afektá pa e situashon ku e tabata aden i ku tur e sirkunstansianan ku tabata rondon'é. El a skohe pa pone su konfiansa riba e Palabra di Dios, ku ya na e momentunan ei a bira realidat kaba den su bida, pasobra e tabata na estado. Sa ku fe total ta totalmente diferente for di optimismo. Pasobra optimismo ta basá riba probabilidat. Mi ta kere ku tur kos lo sali bon. Sinembargo, fe ta bisa, òf mihor bisa, fe ta basá riba e persona ku a bisa. Òf ku a hasi un promesa. Mi ta konfia den Señor ku a bisa, ku a prometé. E loke ku ta mas bunita ta ku esaki, e teksto no ta bisa felis ta esun ku a komprondé, sino Felis ta esun ku a kere. Sa mi ruman, Señor nunka a pidi nos komprondé tur kos. Loke ku sí E ta pidi nos ta pa kere tur loke ku E bisa. Aplikashon pa nos awe ta, kere ku Dios lo provee. E ta duna nos sabiduria. E lo duna nos komprondementu netamente di su plan di salbashon. E ta pordoná i limpia. E ta duna direkshon na esun ku humia nan mes. Mi ruman, laga nos bisa manera Maria a bisa, di henter nos kurason nos ta alsa Señor. Nos ta kontentu di nos alma ku Dios ta nos Salbador. Sa, mi ruman, ku na momentu ku nos tambe umiyá nos di e forma aki dilanti di Señor, E lo kambia nos bidanan i hib'é na un nivel di ekselensia pa biba eternamente. Nos orashon pa e ta, Señor danki, danki pa bo palabra. Duna nos e fe manera esun di Maria, fe ku ta tende bo bos i ku ta aktua firmemente ku loke bo bisa. Ora nos no ta mira salida, trese na nos mente, trese na nos memoria ku loke bo a bisa lo keda kumpli. Duna nos mas di bo spiritu santu pa e guia nos riba e kaminda di fe i pa e, esta e spiritu santu, perfekshoná nos konfiansa. Pa e ta kompletamente fihá den bo i e sakrifisio di bo Yu stimá, Kristu Hesus, nos Ruman Mayó. Den Su nòmber nos ta alabá, glorifiká i adorá bo. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal, E Palabra Aktualisá.